Bokajan LEC ang kangalong APHLC Women Wings keseng pon. Nipain ko rapor nila kain ko raketom Bokajan MEC constituency ka parlo sarlip terang arong amikar longkam terang hemalong porpai hinipen mai pangching ponsi APHLC Women Wings keseng pon. Bangso mayalong APHLC Women Wings arpu sitami chipekpon arpu kepekpon na tumamen laki. Ake haipi sang pi bachen rong hangpi President Women Wings Bokajan constituency. Ake haipi sang pi Anjana Kilingpi General Secretary Bokajan constituency. Ake haipi sang pi Hunting PP Vice President. Ake haipi sang pi Kasang Krupi Organizing Secretary. Lapen ake haipi sang pi Kungriti Supi Treasurer alang Nelitum henlo. Bangso mayalong kadukawe bang phukep armu sosiatum chitong dun bangso along pen. APHLC Central Lapen LEC constituency Lapen PS level pen chitong dun. Ake hai Samson Teron President Bokajan LEC Kam Secretary Legal Cell Central APHLC. Ake hai Pranjol Kro General Secretary Bokajan LEC. Sang pi Rita Kram Sapi Women Wings in Charge Karbi Anglong East West Lapen di Mahau South District. Ake hai Bir Singh Kiling President Bokajan constituency. Joy Singh Langni Organizing Secretary Bokajan LEC. Ake hai Kison Kiling President PS level. Ake hai Kamson Kiling President Jonaram Kiling. Ake hai Chingdon Kiling Organizing Secretary Bokajan constituency Lapen ake hai Joy Singh Hanse Publicity Secretary Bokajan constituency atumpen chitong dun. Nangli pensi la pinya women wing ke chunlo pusi kroilo. Arna mahir jume pedunang lapen abang Putin ajir piatum sitami Nangli president arpu secretary arpu Nangli organizing secretary cultural secretary treasurer financer lakado kawi arpu Nangli kideng thekilaki mithang asumar phan kaching hon ang theklo mithang longri longpat ang kaching hon ang theklo athima no na porle litum handpen hong nang bardon delang pulutang te litum kay asong zapi kay asong zapo po ilitum chipudun long ledet po lasi song zapi pulutang te inut sumar kaching hon ahema sor phan ching hon tibok terai phan kaching hon lapen inglong akhay do ana phan kaching hon abang aphan si litum song zapi pulo lasi nang litum kinon ke song zapi lo lasi nilining chithepik lo nang litum aphan ang chithek long pen ko ano ne nilining arlo kang sa pleng set lo lasi lapuan ki ongar mu chitong jipu nilima thadam de bon sitame nang litum akang hon nang litum asar tum nang ke Japon lapuan kang tangkring pu nili mithang masi nang litum aphan nilining kang sampleng setlo lasi abang Putin sitame mithang arpu kachi klemra ilitum hemprik long litik an ilitum kachi song abang ington nang ne athema ilitum akachi song ke ibeng chi song pen sangkok nangi po phan le pinya arpu ga chepe kali pinya arpu ga chepe ke ilitum ke history long khurki molong ilitum amen sitame ilitum kurpho lapen inglong akai an Karbi Naga Kuki Rengma Mizu Paite Syam Chakma Boro Adivasi Garo inglong akai an ke ilitum ning isido nangzi all Mongolian tribes an ke ilitum unification ilitum ning isido nangzi ilitum ning isido lo pulatang te ilitum ake mang talitung long da prangzi lasi ake hai jai katharsar ilitum aphan ikithan kachini ke jakong lasi abang Putin ajirpi tum sitame 6th schedule to the Constitution of India labangso akitap keto ake hai jai katharsar alang ni English alam pen arling alam translate lo bangso kitab nang litum abang Putin adon tin sitame don pen ipakpak nang litum chinamsi bangso kitab contents along la number 1 pen ha contents koan makido la ilitum kachinia jang kong chipiduna politics ke kopilo po haladak ilitum chinipo politics ki juyepan kali politics ke ahok pet nang man mema labang ilitum politics ajak kong ilitum kichini jipan kitab tapor hilona